Horas ma dihamu amang inang dohot dihambu saluhutna. Andorang so tapuka pesta paringotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tapahohom ma dirita martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, nuaeng marlas ni roha dohita, makalason pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ari parningotanon naing pahoton, dohot patoguhon haporsiaon, dohot pakirimota, paboa Yesusido raja di atas ni saluhut, malim nabolon. Asa soba tu goar ni Yesus nasa ulu nitot na di banua gijangi dohot na ditano nang ditoru nitano jala asa nasa namar suara hartopotan Yesus Kristus do Tuhan baen hasangapon ni debata ama. Ali Yesus Kristus dihormat tama puji-pujian hasangapon roh disaleling di selelingna. Takasma taha porsiai Yesus nama naik tu surgo lao mangarade inganan di angka na porsea di ibana jala di arahon dohita asagabe sitindangi ni Kristus tu sadok portibion alani di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohata marpar saoran tutuhata Yesus ulu balang nagogoi marede mahita tapuji matuhata sian buku ende nomor siap lusia ayat sada sahat rodi ayat tolu. Jonjong mahamu.
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopa langit dohot tanaon. Amen. Songonondo di dok Tuhani, bayanokku dosogot namonangi rap dohot au hudul di habak saki. Songon au namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, sai pargogoi mahami, maka porsiai anakmu nasasadai, si pangulu hami na naik tu surgo, asahu parahahon hami, roha banua gijang, mar hite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 637 ayat sada dohot 2. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion ima sian Markus 10 ayat 15. Jadi nin nama madok nasida lau mahamu tu liat portibion jami tahon hamuma barita naulii tu nasa natinopa ido saatna atong rapangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahan nohombar tupatikmi. Amin. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 172 ayat sada dohot 2.
Satopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar. Parasi jala partalup ni roha jalan abasar doho. Sai mar pangulahi maroham midahami. Tuhan, asih maroham dihami, jala sesama sude dosa nami. Didok hatamdo, dang ditadikon ho hami, ro doho muse, mangalap akan aporsea, jalan amarsi hohot tuho. Alai jot-jot dohami, dang porsea dihatam. Moloro parukilan nok dodoki, uhilalahami, tung dao situtu doho Tuhan sian hami. Tung dihalupahon, jala ditadikon ho dohami. Ujungna, gabe madabu hami, lao mangalului inganan naboi mambayan las rohanami. Alai ditikihi pas pamatang nami, marhagogon dope hami mula ulaon, jala marha sonangan ngolu nami jot-jot dohami, maka lupahon dohot manadikon ho. Tuhan, asih maroham dihami, jala sesama sude dosa nami. Dang adong na hupangasahon hami, dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo, na hupangasahon hami tujolom. Dibayani, dipasonang, jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringo tu hasesani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jahoba. Nunga di arsahi ho au marhite sian aka dosam. Jalan nunga di lojai ho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesei aka pangalosim ala ni hadirioku. Jalan dangbe hupaingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na di gejang. Amin. Kudul mahamu. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 638 ayat sada dohot 2. Amin.
Tangihon hamuma hata ni debata turpuk ni epistel di pesta paringotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus sadarion tar surat di Pesalmen 47 ayat onom saatro di ayat 10 tajahama marsikat soring. Manaik do debata mardongan par olop-olopon Jahoba mardongan suara ni sarune. Saya dehon hamuma debata, saya dehon hamuma rajaptai, endeon matutu. Ai debatado raja niliat portibion, endehon hamuma ende sipodaon. Debatado mangarajai akka perbegu, udo debata di atas bangsa abadiaun nai. Marpungu do akan nasangap ni aka bangso, tu bangso ni debata ni si Abraham. Ai debatado napuna aka lobu-lobu raja ni tanoon, tibul situtu ibana. Ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata, jalan o peopsa. Amin. Tapuji matu hata sian buku ende nomor 58 ayat sada dohot tolu. Tidakon ma haporsiotai songon nahina tidakon ni dongata sahaporseaon di sadok portibion rap mahita mandok. Haporsea di debata Jahoba ido ama pargugo naso hatu dosan natu mopalangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus anak dibata Jahoba nasasadai imana tidubuhan isi Maria nagabe-gabean sian tondi parbadia adorang suagubuan ido tuhata natu maot nabernit di pamuan silatus nama tetar pajal ibana di hao pinarsila natu watu benatoru dung ditanong namulak mangulu di ari patoluhon nama naik ke surgo lau hundu susamu di debata Jahoba amanai patugo naso hatu dosani isi maibana pada mamulak sogo tutanoon mangumumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea diton di parbadia, jala adong sadang huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot yang sani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu sogut lagi ni halak nong mate, dohot dihamuluan na sorak sudah. Amin. Hudul mahamu. TBG ma puji-pujian sian paduan suara seksi paropuan.
Boa-boa dihita, sadarion di pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus, hotdo mardalan ibadah songon hari Minggu nasomal. Tabegema puji-pujian sian paduan suara ama. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 57 mamuka sian ayat sada uhut tapasahat peleata sada A dohot sada B.
martangi yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhud na roha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan ni debata berita nauli di bagasan minggu tasadarion. Ima minggu pesta Ari Hana Naik ni Tuhatta Yesus tu Banua Gijang. Tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 24. Mamuka mesian ayat 44 sahatu ayat 50 takasma tapai hutihut di bagasa rohata. Jadi ninaibana mamadok nasida onma akahataku nahu hatahot tuhamu ujurap dopeau dohot tamu ikon jupang do saluhud nana tersurat taringot tuau dipatik ni si Musa diaka panurirangi nang di buku pesalmu. Jadi dibuhai ma rohana sida asa diatusi natar surati. Dunginin nama madok nasida. Songonido tar surat tian. Manaod na porsuk Kristusi jalahehe sian namate diari patuluhon. Jada berita honoton ma marhite-hite guarna hamu baon ni roha. Mangalap hasesan di dosa tusudia kabangso mamuka sian huta Jerusalem. Hamudo makatindak kocak jala surwokuma songgop tuhamu na pinarbaga-baga di damang alay mian madihamu di hutaon pai madisolukon hamu hagogon na siya gijangi. Jadi ditugi honibana mana sida ruar tu ka Betania. Dungi di paher bang matangan nama masu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida jala tarhidat tu gijang. Dungi di sobba nasida maibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situtu. Jadi toktong manasida di joroi mamuji-muji debata ido sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus Natal Ari Hamamate Ari Hana Naik dohot Ari Haror ni Tuhatta na paduhalihon sada rangkaian nasotar sirang lui. Ayang gosohehe Kristus dang mate rumar majabita nami rumar manakaposyaw muna. Lapatan na hatutubo ni Tuhan Yesus, hamamate ni Tuhan Yesus tidak punya arti dan makna apa-apa. Ang gososahat tu haheheon hana naik tu Banua Gijang dohot harorona padua hadiho. Alani sada acara nasotar sirang kui. Idoban na diari kami son 40 hari dunghehe Tuhan Yesus rohita marpungu sa dario. Ima dihana naik nga dungi 10 hari naik muse tongoson ni debatama tondina didok dang pasobokku hamu somarama. Alai suruokku do todikku tod di perbadia laho bangajari do marguguihon akan aporsiai. Jala iman oaing natabering namasa di bagasan tupuk tasadarion alani adong mamanagpigan na naing beringotan na parjolo manggohi akan og sinirirakon yakapanurirang do hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Manggohi akan og sinurirakon ni akapanurira. Didok de 44 omma akahatakku nahu hataho tuhamu
ujurap do piau do hotamu. Iko jupang dosa luhut na tersurat taringot tuau di patik nisi Musa. Dia kapanurirang di buku Pesalmen. Dia menggenapi apa yang telah dinubuatkan dalam kitab Taurat Musa, nabi-nabi, dan juga Mazmur. Manggohi. Mulai halak Batak, Marsiulaon, ngai bagi sudah jabang, ikononggo, panggohina. Ate asasahate, leo kabuma panggohina. Ala dangok sikop sa butulla ulaw ni. Alay molodung di pasahat panggohina, ngago besude. Manang narok pe musian nodi aka di luar ni muse, adang be. Nga ipasahat tuhita panggohina. Lausido, nang namasa, tuhata Jesus paingoton, tu akka sisian nai dukehe ibana sian namate diajari dope didongani dope leleng ni 40 hari dung manaik ibana tu banua gincangan non dung iroton dina taida kesinambungan ni buku Lukason ima ulaun ni apostel. Jadi kalau Injil Lukas, kisah para rasul adalah sebenarnya jilid 2. Kesinambungannya. Allah halak nasarupa do nama nuratoni. Akadia ma na terjadi muse. Dung hana naik ni Tuhan Yesus. Dungi disuruh maton di porbadia. Laho mangajari mandongani paingoton manogu-nogu akaruas di huriai di pardalanan di ngoluna. Bohado na sidang bersikap. Bohado na sida mangadopi akana masay termasuk anon molo ikonadopan na sida akahamaolon akaparukilon akasitaonon jalatakaso taboto pasca kebangkitan Tuhan Yesus dan kenaikannya, maka gereja yang bersaksi mereka juga harus siap menghadapi segala sanksi daripada kesaksian-kesaksian mereka. Igo lutope songonido. Molo barani hita baka tindakon natikos. Iko siap buhita radido hita majalo sanksi. Edak sude makalomohon hata tikos na tadokoni. Ido kan? Sude makalomohon hata tikosi? Tahu. Gudanggo na so makalomohoni. Gudanggo do akacara-cara na madok. Ay badada tikose do mi alay makatahoni pandok mit. Inganan na idak polay na ay budi. Ay nengon hala Indonesia namaluan mabain bahasa-bahasa yang indah kedengarannya, tetapi inti yang seharusnya menjadi kabur. Ala ni malo ni merangkai kata-kataon aso nakaciro hati. Malodo hita mabain molidok kita negara napugus, negara berkembangin na. Ay dunia ketiga indah dak tabu bigio. Tadok mak negara sedang berkembangin na kan. Tabu bigio kan. Ale molidok negara ketiga na ay napugus dui molina haciroha ati. Molidok tu hita ay napugus dui molina kan haciroha kan. Ale molo hidok misalnya ibadah sedang berkembang na nguluna, sedang berprosesin na. So onda bangga do hita to. Ala dok kembang na iti. Tapi sa betullah holanaha deh aka bahasa-bahasa bolo bahasa naengo bahasa surga ati ahado tehe PHP do tehe ngaima jala matcelomoro hata isi iduban nagabi sa ilalap kita isi merasa nyamak kita di kata-kata yang indahi ujungnya saya songonima tidak ada perkembangan maul mahita di zona nyamani hehe sa zona nyamani ate. Tidak dison. Apa yang akan mereka alami? Molotaida dia oba pulonom di disi. Songon na tersuratian manaon na porsuk Kristusi. Ay molo Tuhan Yesus manaon na porsuk. Masa kita enggak enak-enakan? Memang kita enak-enakan, tetapi
ketika itu terjadi, ya kita harus siap. Hehe sian namati dari patuluhon. Dungi didok disi. Marhiti-hiti guarna. Berita honoton ma. Hamu baon ni roha. Mbak berita hamu baon ni roha. Bertobatlah. Mana enak itu? Ayhola si Johannes Padidi do. Nabarani madok di halongona ni bana. Saya ada jamitana. Ibu tahu dulu jamitani si Johannes Padidi. Kalau saya ada itu. Amai. Bau bahamu marohamuna. Ainung ngasonggop harajaon di debata. Mulai dokon bertobatlah. Mulai na. Baik. Hebat nih teridu. Jala. Teguran di ibadah muse. Hamu aliak kada niulok. Keras tuh kan? Hamu akan niulokin. Ang nabi lo tubi. Uluk dari berarti sudi aka wama ite wama kada uluh nate wala sadun da dingasyan uluki ibibeli marbisuk songon ulukin ate bino to marang da songon dia na marbisuk songon ulukon ale mo lidok ay paruluk ge mo rin kan hacit do katakan apalagi muse mo lidok ay songon situtunguluk ge na muse paruluk gay, gak enak hati. Alay, bakani di mana? Ihalongon ada si Johannes Padidi badok, pau bahamu marohamu na alay rojol ma, torop jol ma maroan tu halongon ni beko kamu ma. Isi na boy bajowi, holat ton din di debatado. Au macelaso haku lam marede na kipungan amon. Tepuk tangan jita tu nasi dejo, ta apresiasi jo. Ati. Mulai ate ma. Alai lasom baki kita nate. Sutong las melek muse minggu naro. Ayaw nakibah. Tampil lo perjulu jago lagu ni lawan naraku nakib. Tok gawin ang doho tau tupungan namin nakib nate. Alai nak kolos sa helio na to. Ati. Hehe ma. Asai bina mudumi namodohi. Hehe mahita. Itu tuh. Unang gabi dok Tuhan monon bertobatlah pungan ama mulai nak kana ciro hamonon. Apalagi dok hamu akada niulo inna muse bah. Alap tabah ciro hamonon ate. Muluk sapala hehe ma unang bemuru bemuse ate. Lanjutkan matto. Asa tapatu duhon ketelada dan nauli to kapopata. Ina baulota. Patuduhon keteladanan. Dak sai holak kata be, dak boy holak kata be, dak lakko holak kata be nang be. Biar kamu tak kada kotai, paingot tahu mah holak kata. Alay bering dagi ulah hok kamu. Omong doang, om do inda do. Nang adongi, dang lakku be. Alay mulai bering bapak na. Mar minggu do, mar kur do inna itu to. Holani bolu seberkur hamu minggu daros untuk soro hamu set, dan seber minggu hamu ate. Ai hitan itu sahit ate. Kalau sumarkur na sida, dakola ko minggu be. Ay sumarkur hamin na. Alay mo lumarkur ba? Sa pepito petaho kuri. Di tau kalahido pa may mahon ni songon niya te. Pitu ay mulo hitam mulo ni dok. Ay nakko say sudi marin di hong mulo niyo ba? Ay na solomoro hamu ito rin na do. Ito pandidayro nang yoga ti halay. Hape halay sendiri bebe ay niyan bagajak kudo niyan nina. To mak jepek mabek kamu pandita jamitay nga bagajak kukurin na. Ala nido sahari hehe may tato. Ima pertubatani. Ala nido kon marhite-hite guarna barita honon na mahamu baon ni roha. Dan Yohanes Pembaptis ketika dia berkhotbah bertobatlah. Pau bahamu marohamuna sis Paulus peido. Pau bahamu marohamuna. Maroa jolmai. Karena apa? Karena mereka tahu inilah saatnya mereka datang. Obati kita. Alana manaik matu hatta Jesus tu badua gijang lau paradeho ringanan diau. Doh hamu teh. Ima, mangulo doh kita sudi. Las baru hatta. Berjuna itu hatta teh. Molo sakpe jabu munai pertibion, anggo banua gijang ai parade Tuhan di hamu.
Ima tabuna. Alani bolosong jabuta umbur jumahita. Ase benua ginjang jabuta dong ate. Umbur jumahita to. Alai bolongong jabu mui pertibion, sotung lalapam mi pertibion. Ai so boy bono munai. Tonggo tadi kono munai ate. Ayang bodung ko pajuri dang boy bono mu manangahai si. Palingan non, bai dia ma jas munol leket nai ola nido bono muna. Bai dia non peti jenazah hi mo lomo hari keluarga ibe non na ola nido dang aongi ate. Ang gudi banana pakudiok kubereng dung ipeti jenazah hi. Iba sipatuna, ledak sipatuna ibain. Itu hordo na baru te. Ayaw na aku sayang ngayon dia tua maleo ni nakakku do ate. Ay sipatuna no ngarung hiyam may ibain ate. Molong ko hamo nang mga leo, betuaw malek kamu, panditay lok kamu ate. Tok tabalas niro halaw tiki makubur kan. Itu. Oh dung law mati itu sipatuna baru benon desi. Ah malapatan ni dangin nakakku ma. Ate. No ngarung ibek kamu. Asa boleh pakai mana noni, oh itu pas do HP itu patora sen mana. Ay nodungi pakai mana noni. Bah ay subuh idak siya ay lubanggo ay masok piturin na do na ay gatti jay na mo siya to babe na mo siya. Lama na ko ni. Ay boy Paulo mo siya. Tang boy beda. Alanido tabering. Supaya semuanya kita ketika kita menikmati kebangkitan Tuhan Yesus, kenaikannya menyediakan sorga bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Dang boleh ditawari, dang alani habur jomui, dang alani gogomi, dang alani jino ni tuami, dang alani marangahai, alai holan alani asidi rohan itu hatta do, ay sudah kita perdosa, alai alani asidi rohana. Tajalo hasesan di dosa. Tajalo haluau. Tajalo surgo hasonangan. Alanida paduahon nang bergote setumpuk tahun ima molo dungroi bahana manggohi na siniri rakon yak kapanuri rangi na paduahon tarjou mahita gabi sitidangi di Kristus. Itu tuh. Moloduk kujalo haburjuon, haulion, hadengganon, pasu-pasu ni debatatu au, alani tugasu ima ikom baka tindakon ibana. Egeru jolma na burjutu hita, say baus tu tahatindakon ni anggo amat tasiano nuk kusiahon na burjuan do, na burjudon, nalabok do bakatayon, naringgasan no barsileon-leon. Tiki songono na witur di rupion dawin na do. So nito apalagi nung mati, tabba mong sibuk juni na mati mo siya kan? Ako tiki mangulu, ulo di dok, ay sonyak tu senya bayonin na. Ay mangulu pe bayon, kuy sisurang ko bayon, mati petok sisurang mo siya na mo siya. Dangaw na baka ni madok ko ni. So tung bebiri mana, ililian non, idia harwa ahay na mo siya non. Torlas subuhi pe mana bulu bete, las balitod di mana. Terjuga bisi tidangi. Tidok de opa puluhan hamudo maka tidak kocak. Hamudo maka tidak kocak. Jala suruoku masonggop tuamu na pinarbaga-baga ni damang. Alay miyan mahamu di hutaon. Paima disoluko kamu hagugun na siya gijang. Kekuatan, kuasa, perlengkapan orang percaya menjadi saksi adalah didok disi paima disolukko kamu hagugun nasya kijang dia meng todi perbadia akadong atta tetanggat ta sebelah isala arti hon nasida don todi perbadia parakletos di hata Junani. Alaidun nasida dak parakletosi perikletos di artinya Ahmad yang telah dipanggil indah. Boleh nasida bahwa ya Ahmati si Muhammadi ima suruan ni debata indah nasida.
HP dihita, suruan ni debata ton di perbadia, sikop mahasitolu sadaun ni debata, molo dung di paimai manasida, 10 hari nai dung manaik Tuhan Yesus tu banua ginjang, di hutaom mahamu, di Jerusalemom mahamu, pete songgop ton di perbadia. Ala Jerusalem do hutan di debata, kota Daud, pusat kehidupan orang percaya pada saat itu, karena semuanya berawal dari hutan di debata Jerusalem. Belum lagi dia ma Jerusalem ta pusat di pemberitaan ta, baik dia katuk pusat dia ke bibi ete. Nuangon stasi misi nunga ditotop penhuriat ta 50 rupat tempat mempersiapkan para misionaris aka perberita nauli jala tatangya ko toktong nunga di para di huriat tanuang 12 naik tongosonna misionaris tu Afrika ate tu Afrika, mereka sudah digembleng jalan minggu nasalpu sekitar 10 hari mulu sosalau dari misionaris Rwanda juga datang menggembleng mereka supaya memberitakan peta bagaimana itu di Afrika, keadaan Afrika itu. Unangan no betong lawala itu patenteng akalahi alai sa iboto nasida songod dia do budaya, songod dia kebiasaan nasida, bohado ngulu nasida. Ba memang ngulu binering di YouTube ete, ngiri-ngiri do te. Ayun na barburu do pe. Halahi te mamana buti te. Ba tu si manon si Roberto naraku anak ni Huriau ba. Dapat naman do song di parumahan di situ in naraku ma ate. Tetapi tidak apa-apa. Karena kita juga adalah hasil daripada misi. Maka tugas kita juga harus memberitakan Injil. Jala bahasa tu Afrika. Hata di bukit detai de misi ni fem na jolo. Misi ni penginjil na rotu tado batak bahwa do Afrika. Da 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 da. Oleh biar kita isi do Afrika. Dungian no muse dohot halak sina, anggo halak nia sungabe kan? Itu. Alai dohot duk saya tu Afrika batu sina mau muse. Asa manggohi naum misini penginjil hianate. Alani bolorohi tatu garida tapamati mahapit tate, anak saya makulik-kuling ate. Ai tu hatay neng makatai tu hita hapi gugay hita kan? Itu ate. Tarjoga besi tidangi. Nuhaik si tidangi taha makamang kainang. Dak sudehi tanah boy marjamita. Dak sudehi tanah malomak katai. Tetapi kehidupan kita, sikap kita, perilaku kita dimanapun kita berada, molo parkator hita, ikator tai mahita, ijabut tai hita, tu tetangga tai boado hita bersaur, asagabe tetangga da burju hita, nagabe makohon pasu-pasu hita, gabe ron nasida ma, baik kali bapak ini yang satu ini, batak yang satu ini baik, beda itu dengan yang lain. Terima dohon dato. Unang besok bahasa na jului, 1 batak dapat diatur, 2 batak main catur, 3 batak main gitar, 4 batak inna. Dak tabu bigiyo nate. Ay dok kurang ajarin na kan? Ay dak tabu tuk bigiyo nate. Ay memang bulu tergudak kita toneng lomot tado, iutai. HP halak batak, si dapuk suluk bonaro. Dungi bohado hita sabui menyesuaikan kan itu. Bolu da jolok kena tua-tua hami pangit tubuh alai lului ma nato asu pai dudu inda do. Bagaimana kita menempatkan diri di tengah-tengah kehidupan di masyarakat di mana kita berada supaya kita bisa jadi berkat, supaya kita bisa memberitakan Injil, supaya kita bisa memberitakan keselamatan. Adong ko berita na piral lubirat sa bulan na salpi kan ne banteni to sesongon na pajagu-jagu ni mana kan bahape tokoh ni halahi kan
Ay hitaw si bata. Songon naung gutak songon naung hiba imana. Gabi hirana do hara do lomona kan. Makatay be. Balas asala-asala na maso. Ituk sarong be paham be kan. Ujungnya. Bolo cugari dasit to boy mitop na di bante di kan. Susah do kan kita kan. Ay mulut tayo ke peristiwa-peristiwa na songoni na julu di Kalimantan di Sampit pe songoni kan terjadi. Ide-ide pe. Sebetulnya udang bi alain kita tidak dapat menempatkan diri kita menjadi berkat, menjadi pemberita Injil. Buhado asaboy ngolut tay mamaritaho berita nauli. Siang ngolut tay ma, siap pangalahot tay ma. Dungi, kita mau mendukung siapa yang mau memberitakan Injil. Kita dukung. Jala napatuluhon nang berngot taima. Hana naik ni Tuhan Yesus tu banua ginjang. Gabe pasu-pasu do las di roha di hita. Gabe pasu-pasu do las ni roha. Hana naik ni Tuhan Yesus tu banua ginjang. Gabe pasu-pasu do las di roha buasa. Ala nungay para dito hatta kapling ta. Ngay para dito hatta bagasta. Ngay para dito hatta inganatta. Inganan nahot. Ay dangadong dihita inganan nahot di Portibion. Alay di banua ginjang ngay para di inganan nahot. Rodi saleleng nileleng na. Imalas siro hatta songonak kana porseya hita. Alanido dung dibegena sida songoni. Pitolas barohana sida, disoba na sida matuhani, dungi di paherbak tuhani matanganna, nako baybana tu banua ginjang ipaberber na sida, tasongoni mahaduan nang, parnako ta tu banua ginjangi, dungro haheheon, dungi muka ma ate, sudi akaharbangan di banua turu, dungi hehema akana prosea tu hanguduan na sora suda. Akar soporsea bangui baluk matok tong lorak isi ti idola siro hatta ala olo manak solo suka atau tidak suka setuju atau tidak setuju siap atau tidak siap tadi konot tado portibio alai molo tadi konot ta portibio rahado nabui tio pommo iha porseaomu adonggo sotunggo holanak tami petiup tiopo dang dapok musur gue. So tunggu holanak tami, akapino parmi, akasudi aset-aset mi petiup-tiup po, tadi konom mudi. Alanido natwar di lansia hudok, molodung akal lansia sudi, tangarong bedalan na untuk tidak ikut ibadah lansia. Ate, nak pesotar surat, isurat tu be magwara, ay molodung ono 10 tahun di si huriatay, nga masuk lansia. Wasa danganong betong ay badjaga pahupin na leong mauloni anak komi may burumi may helami may pahupi alay budo do holong muna anggo arira buda tulan sia doaw ari selasa tulan sia doaw ari rabu tupunganina doaw ari jumat tupunganama doaw so tungi ganggu hamu bitu si konina matto dungi pertanyaan ngulu ni tondita nama anggo Portibion ko mahap bo hita Portibion. Alay ta dulu ima. Ngulu dito dita. Naboy patuuhon. Dohot banabor nabori hapor siauta. Asa jupak kita, asa satu hita. Jala dileo debata las di roha. Di parjupangan na sida di dok isondo hamu idiyai boleh do i Jerusalem odina idiyai ibagas doroi rap do Tuhani isi do hita di bagasta di jabutta naso tupa sirak sian pat saurata do debata pare deotta pamujiota ikot toktong leolota ti kita paimaro tuhatai asa sudehi tamarlas siroha marulup-ulup manang nasa di hari panjun itu hatta sudah hitam dokon ngai disobbiao
Lunga di ibiyaw. Isodo Tuhan. Kau di mana dohon ta? Ate. Moluluk so ni golutay. Datuk so senyum-senyum pita. Do neng mati pe hulala. Senyum-senyum mamahita kan? Itu dah. Ala nang ala sohata. Pajupang do Tuhan ni. Sonde do si Paulus do. Nak pe adong basir-basir sibuk ngai. Anggo sian hadiri oku do. Naing tumibaw lamad dapat toko. Alay mo leleko ti kinagajang gope diaw, berarti adong gope tanggung jawab sila honok ku dope tuo. Muluk songoni ngoluta, apa enggak senyum kita sukacita terus dalam hidup ini? Tak ngarong beda murhing be ate. Nak pigudang gope kau tak pe, tak pola murhing be hita. Alaha sude salpu de ate. Tadi konoto do sude nai. Jadi mulo pasti jalanga pe hita ikot minar-minar buhinan non. Mulak gereja onate, unang be. Songoni rose jabu, songoni utong muse mulak. Ahadu beda na hita, napajupang do Tuhani, majalo las di roha, dohot aka pasu-pasuna. Amin, bertangyang mahita. Mauliati mali Tuhan, di pasa roha nami tuho. Didinggan di basam doa sini roham. Di paradiho, di hami surgo hasonangani. Di akana persea diho. Jala ido tujuan ningolu nami. Aidang hutanahot pertibion di hami. Tadi kono nami don salpuro hami sianon. Ala ni paingot tami di ari-ari ngulu nami. Asa huleo kami tikinami. Ngulu namar saor dohoto. Paimaro pajuommu. Di parpunguan nami. Di tonga-tonga ni huriam. Di tonga-tonga ni keluarga nami. Asa sude marlas roha hami. Mauliate mali Tuhan. Ala naong ditaluho ko hamateani. Ala naong manay ko tuban wagijang lau paradihon surgo hasonangan di hami. Say ajari mahami. Asa marsihohot tami di hatami. Gabelas barohanami. Mamuji-muji dohot pasangapo. Di sude ari-ari ningulo nami. Marhiti Jesus Kristus Tuhan. Naong manay tuban wagijang. Jalanan ang ro mangalap akan aprosea. Martangiak kami tuho. Amen. Tapuji matuhata marende hita siya bukid di nomor 100 mulai siya nait sada laos tapasahap mapiliat tanda paduahon. Oh
Jong mahita saluhut na ayat 4. Itando amatean uwa kapitaon batu repardalanan nasian tanon malugu itabe tulang Bumi aman isi arupa Hurian itu hata nunga dipakulingi hita hatana hita pabua Jesus na tarhidat tu banu gijangi nama masuk-masuk kasisian nai laus dohot dohita pasu-pasona di perdalanan ning uluta ala ni naing mahita di bagasan las di roha makka moliateho pasu-pasu nait huhut pahebako pasu-pasui di parngulota si ganopari say taingop maibana diaka ulota jalaringgas mahita pabuahon akadinggan ni basana. Ringgas awang buahon bari tanah Yesus Tuhan hingga semua si tondoi membuat rasa osok soada tulusi ringkas awaboahon bari tanau kulit bari tarabologo di Yesus Tuhan tatangyak kumapiliata ali di batama namin na di banwa gijang hodo haruruan ni saluhut silihon-lihon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma siya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutus ijulum. Paso-paso may jalaramot ya so para siya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibyon. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami gudang ni silihon-lihon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanan Leon Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banwa gijang nahudul di siamun ni debata hasangapod dohot hamuliaw madihoro di saliling nililing na namarlas si roha dohamin waeng ala nang monak ko jala di pabakit debataho gabiraja di atas si saluhut halongangad do sudi dalanmu ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut alay gabi tumiboho siyan sa sudi jala maruli goar asalopit saluhut ulu ni tot law marsob batuho jalagano pamangan makatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala nang di kapodala tuban wagijang gabi situan ni malip po na mangudihok kami tu debata
Say pasu-pasu mahuriam na maringara do pedi hasiang anon. Pai mamarpungu hami tu labung mo. Say pasaw mabagabagap tu akasuruam mo. Lehot tu nasida sahala dohot hagugun siya banwagidjang. Asa marmulia guarmo di portibyon. Saya jari makapartohonan di huriam. Asa hobar tulomo ni roha makaaturan pamitsangon dohot panugunuguon. Nani aturhon nasida di huriam. Say gonggomi jala paret tay masaluhut turiam di sadok portibyon. Asalam rarat jala mora kuriami. Leho kapistara siya banwagidjak tuak kaidu nami. Tuak kapadita, guru, bibel pro, diakones, situa, dohot evangelis. Asalam maraturan huriam di tanon. Say pajongjok karajaom mo di bagasa rohanami. Asa marhiras ni roha hami manguloy dohot mangihut toko. Pahot marohanami tuho. Asa watindako kami mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Say paiyan hatami dohot dami di huriam. Asa huingot tami. Dadahasiang anoning anan nami. Alay di banwagidjang di labung mido. Say ramoti mana manggokop pami. Dohot suruan na pinabakin na. Lehot tu nasida hapistara siya banwagidjang. Dohot udut ni roha. Asa dohot nasida manguloy paretam. Pasu-pasu masaluhut parpungan ni halak Kristen. Say homa dongan nasida jupa marpungo di gereja. Di parsikolan. Nakpe di bagas nabi. Sa ilam lokangi siyan hami dosa dohot sudi na pasorato kami di hasiang anon. Asalam malungo kami paimahon harorob. Mangalap hami tulabong ni amay. Amen. Aliyaman namin na di banwagidjang. Sa ipinarbadia magwar mo. Sa iroma harajaon mo. Sa isaud maloman ni roham di manotong songon na di banwagidjang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sa isa madusa nami songopanesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangunjunan. Palua maami siyan pangago. Ay ho, dona puna araja, dohot agung rodi hasang mahamu di bagasan dami, jalo hamu mapaso-paso siya tuhata. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sondako Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana marnidaho. Say di dopakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon badamena tutodim.